Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, tsis txheeb tshaj plaws peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau txhua lub teb chaws yom. Ntawm no ces kuv yuav thov los hais txog me ntsis txog ntawm Maiv Xis Xyooj lub neej na yom. Ces kuv thov txim ntau ntau los rau ntawm Maiv Xis uas kuv tau muab Maiv Xis cov duab coj los tso rau hauv no thiab. Thov txim no Maiv Xis no, kuv muab koj cov duab coj los tso rau ntawm no lawm los thov koj ho zam lub txim pub thiab. Ho nyob li ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus los kuv muab hais txog ntawm ib tug neeg twg lub npe los thov nej ho zam lub txim pub thiab, vim tias kuv xav kom peb Hmoob txhua leej txhua tus tsuas muaj txoj kev sib hlub sib txhawb nqa xwb, es tsis muaj txoj kev sib cav sib ceg thiab hais lus phem nyob rau saum huab cua los saum YouTube no. Ces ob hnub tas los no kuv kuj tau pom lawv thaij thaij Maiv Xis cov video ua ntu zus dhau los no thiab. Cov uas nws qhuas los nws kuj muaj, cov uas nws cem los nws kuj muaj thiab. Tab sis tam sim no kuv yuav los muab hais ua ob nqe, ib ces yog qhuas, ob ces yog cem. Ces peb ua neej nyob ces yeej muaj ntau ntau txoj hauv kev rau peb, tiam sis peb tsis pom qab yuav xaiv txoj hauv kev twg. Muaj ib zaug twg peb yeej tsum ua yuam kev. Yog li no kuv yuav muab nqe phem coj los hais ua ntej, kuv mam li muab nqe zoo coj los pib rau tom qab. Es nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, muaj tej lo lus twg uas kuv Tub Thoj hais yuam kev los yog hais tsis zoo los nej ho comment tuaj, ces kuv mam li hloov thiab mam li kho kom nws zoo tshaj qhov no mus thiab. Hais txog ntawm txoj kev phem yom, peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no kuv paub tau hais tias yeej tsis muaj ib tug leej twg es yuav zoo tag tag 100 xees, los yog xwb tias yuav phem 100 xees. Peb ua neej nyob yeej tsum muaj qhov uas 50 50 xwb, vim ib txhia nws kuj xav ua qhov zoo, tiam sis nws ho tsis tau qhov zoo ces nws ho tau qhov phem. Nws xav ua qhov phem tiam sis txoj kev txoj cai los xwb tias nws lub siab ua tsis tau qhov phem ces nws kuj ib tug tib neeg zoo thiab. Vim li cas kuv thiaj li tias peb ua yuam kev tau qhov phem? Peb ua neej nyob muaj ntau zaug peb tus kheej peb muab xav tsis tau tom ntej tom qab, peb muab ua tag lawm ces peb mam li tig los mus xav ces nws twb lig rau peb tus kheej lawm. Lam piv txwv tias li Maiv Xis Xyooj yom, lub sij hawm thaum uas nws noob nyoog tseem tsis tau nto 18 xyoo mus txog rau 20 xyoo, ces muaj coob leej ntau tus tub hluas lawv kuj yog hais tias tuaj tham los yog tuaj ntxiag, ces nws lub siab muas heev los yog lub siab tseem mos heev ces nws ua tsis tau li cas. Thaum uas nws muab nws lub siab hlub coj los mus pub rau luag lwm leej lwm tus, los yog coj mus rau tus neeg uas nws hlub lawm, lub sij hawm thaum no ces nws kuj tau muab nws lub cev ntaj ntsug los yog tias nws txoj sia coj los pauv rau ntawm nws tus hlub, muab txhua tsav txhua yam coj los rau nws tus hlub lawm. Ces peb ua neej nyob ces tej zaum peb yeej xav tias peb yog tus ntxhais nkauj xwb yom, ces peb yuav tsis pub peb lub cev rau leej twg ib zaug li. Yog thaum tias koj xav tau ces koj yuav xav tias koj yuav tsis pub rau leej twg li, tsis pub rau leej twg tshwv, ces yog thaum twg koj yuav tau koj tus txiv ces koj mam li muab rau nws tshwv xwb. Tab sis tsis yooj yim li koj lub siab xav, vim ua thaum uas muaj ib tug leej twg ntawd los ua rau koj lub siab muas lawm, ces koj yuav muab koj lub cev ntaj ntsug los yog koj txoj kev hlub pub rau nws. Qhov no nws yog qhov uas yuam kev thiab ib txoj kev uas yus tswj tsis tau yus lub siab nyob rau ntawm yus tus kheej, ces yus kuj ua tau yuam kev li no lawm. Tiam sis txoj kev yuam kev no tsis yog hais tias ib leeg yuam. Nej yuav tsum nco qab ntsoov tias hauv lub ntiaj teb no tsis yog ib tug leej twg es nws thiaj li tau ua tej yam yuam kev los xwb tias mus tham hluas nraug, hais li qhov phem mas yog mus tham hluas nraug es nws ho muaj me nyuam li os. Ntawm no mas kuj tsis yog tias yog Maiv Xis Xyooj ib leeg los yog kuv yuav cem txog Maiv Xis Xyooj, tab sis kuv paub tias hauv lub ntiaj teb no neeg muaj me nyuam uas tsis muaj txiv yeej muaj laim pawg lug nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tiam sis tsuas yog tias nej tsis pom thiab nej tsis thaij rau saum huab cua xwb. Ib tug neeg uas nws los mus muaj me nyuam rov tom nraud tsis txhais tau tias nws yog neeg phem, tsuas yog nws txoj kev yuam kev uas ib vuag dhau los xwb. Yog li no nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhob muab tus tib neeg uas nws muaj txoj kev txhaum los yog txoj kev yuam ib zaug saib qis qis thiab, vim peb puav leej yog Hmoob ib yam. Tsis hais koj tsis hais kuv, qee lub sij hawm peb yeej tsum muaj qhov yuam kev los yog qhov txhaum coj los rau neeg ntiaj teb sawv daws tau hais los yog tau thuam thiab. Vim hais tias peb paub hnub no tsis paub tag kis, hnub no peb nyob luag ntxhi tiam sis tag kis peb yuav ua lub ntsej muag ntshaus ntsho los kuj tsis paub thiab. Es thov kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pom ib tug twg tsis zoo los peb sawv daws ho sib pab cev tes los mus rub xwb, es tsis txhob muab nws cem los muab nws tsawm rau qhov uas phem thiab qhov tsis zoo rau hauv lub ntiaj teb sawv daws paub no thiab. Txawm tias ib tug ntxhais twg leej twg yeej xav tau lub neej zoo thiab tau lub neej nrog luag ua, tiam sis ib ntsais muag xwb yus yuam kev lawm los nej tsis txhob cem cem thiab, vim tias peb yog ib tsob noob Hmoob ces peb yuav tsum tau hlub thiab tau rub peb Hmoob tes nawb mog. Ho nqe thib ob ntawm no kuv yuav muab los hais txog txoj kev zoo. Peb ua neej nyob, qhov zoo peb leej twg los yeej xav tau, tiam sis tsuas yog peb muab tsis tau coj los mus ua ib qho kev zoo xwb. Es yog hais tias ib tug tib neeg twg, leej twg los yeej xav txoj zoo, Nyob li piv txwv tias hnub no Maiv Xis Xyooj nws tau ua ib txoj kev txhaum los yog ib txoj kev uas yuam kev no mas tsis yog ib txoj kev txhaum plaub txhaum ntug dab tsi, tiam sis nws txhaum rau nws tus kheej hais tias nws tsij tsis tau nws tus kheej ces nws kuj yog ib qho uas kev txhaum rau ntawm nws tus kheej xwb, ho lwm leej lwm tus ces nws kuj tsis muaj kev txhaum rau nws thiab. Es kuv muab cais meej li no hais tias ib tug neeg twg nws nkag yuam kev rau txoj kev phem, tiam sis yog nws hloov siab hloov ntsis tig rov los ua ib tug neeg zoo, ces nws kuj tseem ua tau ib tug neeg zoo thiab. Yog hais tias koj phem hnub no, ces koj tsis xyaum ua ib tug neeg zoo, ces tom qab no koj yuav ua tsis tau ib tug neeg zoo. Tiam sis koj yog ib tug tib neeg phem, los yog ib tug tib neeg uas raug luag hais raug luag thuam tsis zoo, koj rov qab sawv los rau qhov uas zoo, koj xyaum kawm zoo, lwm hnub luag thiaj li pom koj hloov ntawm qhov phem mus ua rau qhov zoo, ces nws yog ib tug tib neeg zoo lawm. Thaum koj muaj zoo tuaj, koj hlub niam hlub txiv, hlub kwv hlub tij, hlub neej hlub tsav, hlub teb hlub chaw, thaum ntawd luag pom koj ib tug tib neeg zoo, luag thiaj li muab koj ua ib lub iav tsom rau luag sawv daws tau saib, los yog hais tias muab ua ib qhov chaw kawm coj mus rau sawv daws tau kawm thiab, los mas yog ib txoj kev zoo ntawm peb Hmoob sawv daws. Vim kuv pom coob leej ntau tus tib neeg uas nws phem hloov mus ua tau zoo, nws zoo ho hlo hmoov hloov ua tau ua phem thiab. Yog li no kuv thiaj li muab cais ob qho no coj los qhia rau peb sawv daws. Ntawm no kuv thov txim nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xws li hais tias Maiv Xis cov neej cov nug los xws tias Maiv Xis niam txiv los nrog rau nej cov phooj ywg sawv daws. Ntawm no tsis yog kuv muab coj los mus hais phem rau neeg ntiaj teb paub, tab sis kuv xav qhia rau nej txhua leej txhua tus tias peb neej nyob, tsis hais tej poj nrauj poj ntsuam los peb yeej muaj peb lub neej txom txom nyem, los yog peb yeej muaj peb lub neej yuam kev, thiaj li muaj ib lub neej zoo li no xwb. Es nej cov phooj ywg sawv daws uas nej ho cem cem Maiv Xis los xws tias nej ho qhuas qhuas, los tus qhuas los nws kuj muaj, tus cem los nws kuj muaj, tab sis tsis ua li cas, ntawm no yog ib txoj kev xav ntawm peb. Peb ua neej nyob ces nyias muaj nyias ib txoj kev xav na yom, nyias muaj nyias ib txoj kev xav. Ces tus xav phem los nws hais los kuj xij, tus xav zoo nws qhuas los kuj ua tsaug xwb. Ces txawm tias nyob li ntawm Maiv Xis tus kheej los lawv txawm hais li cas los kuj xij, vim yus lub neej yeej yuam kev ib ruam lawm tiag, ces yus yuav ua tsis tau li cas rau luag lawm. Ces kav liam nyob raws li yus txoj moo, lwm hnub hais tias muaj tus zoo los yus mam li ho pib los mus nrhiav ua yus lub neej thiab, tseem hluas hluas thiab tsis tau xab maj tu siab na mog. Es kuv muab tham li no xwb, nej cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob rau lub ntiaj teb no, yog nej leej twg pom tau tias kuv hais qhov twg tsis yog thiab qhov twg yuam, kuv yeej meem tos nej sawv daws ho los mus teb rau kuv thiab sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li teb rau nej sawv daws thiab kuv mam li xyaum kawm mus ntxiv mus rau yav tom ntej. Vim kuv pom tias peb Hmoob ib leeg thuam ib leeg, ib leeg ntxub ib leeg ces ua rau kuj mob mob peb lub siab thiab, vim peb yog Hmoob ib yam, es tsis xav kom peb muaj teeb meem mus rau yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau, nej lub sij hawm tseem los mus koom kuv thiab.